wierząc w to, że jest Czas na walkę, na którą w studiu na samym początku kazałem zwrócić szczególną uwagę. Wiktor, jak sam się tytułuje, Polish Ninja Adamski kontra doskonale mi znany Dominik Dymiński. Przewaga wieku, nieznaczna przewaga wzrostu po stronie Dominika, nieznaczna przewaga wagi po stronie Wiktora. Jest to ostatnia walka w formule semi-pro, czyli w tej takiej półzawodowej. Przed nami już potem tylko walki zawodowe i oczywiście boks w małych rękawicach. Obydwaj zawodnicy już zameldowali się w klatce. Za chwilę rozpoczniemy rundę pierwszą. Pewny siebie, spokojny Dominik Dymiński. Jego mental to jest coś takiego naprawdę imponującego, bo dla niego walka jest jak dzień dziecka. On się tym po prostu cieszy. Często na co dzień gdzieś tam zmęczony treningami Dominik chodzi gdzieś tam, jak każdemu z nas tego humoru mu brakuje, a w dzień walki i przed samą walką zawsze czuje się wyśmienicie. Próba wysokiego kopnięcia. Widzimy z odwrotnej pozycji rozpoczął tę walkę Wiktor Adamski. Mocne kopnięcie lewą nogą. Przejście do klinczu, mocne Już dociśnięcie. przenosi tę walkę Dominik do płaszczyzny, w której jest dosłownie jak rekin w oceanie. Zobaczymy, czy w trzeciej walce z rzędu Dominik jakieś poddanie wyczaruje. Na tą chwilę mamy pół gardy, ale przede wszystkim mamy ponad 2 minuty jeszcze tej pierwszej rundy, także to jest dużo czasu. Już pełny dosiad. Zobaczymy, czy Dominik zaryzykuje, wyprostuje się i zasypie przeciwnika ciosami. Już powolutku się uwalnia, za chwilę będzie wyprostowany i będzie mógł zadawać te ciosy, ale na tą chwilę jeszcze Pomimo, że Dominik nie jest jakoś mocno zbudowany, już idzie po trójkąt rękoma. Zobaczymy, czy się uda. I jest Koniec! Jest hat-trick. Jest to trzecie, Once again, Dominik Dymiński by submission. trzecie poddanie Dominika na gali Silesia MMA. Trzecie zwycięstwo przed czasem. No i to, o czym mówiłeś. Mamy nadzieję, że Dominika po raz kolejny już zobaczymy formulę pro w walce zawodowej. Panie i panowie, zwycięzcą walki w pierwszej rundzie przez poddanie drogą duszenia trójkątnego rękami Dominik Dymiński!